cargadas de malos presagios, emisarios de la trampa y de la colonización. Pisaron tierra de Guanajaní, bienvenida a la desolación. Sangre de cuatro siglos, forjé una bandera roja y a mi modo lo doré. El toro que fuera dueño de mi tierra y de mi piel supo qué panal robado, tallando e indudante bien. Y navegando hacia España sobre la mar de su sangre, el toro bravo se fue. También queremos
creemos que es muy importante destacar a organizaciones aquí en Bélgica. Una de ellas es ARLAC, que levanta las banderas por la paz y la justicia social, tan necesarias en Colombia actualmente. Por otro lado, las comunidades mapuches son acosadas por el Estado chileno y los grupos económicos. Las tierras son arrebatadas para los pueblos originarios, en este caso los mapuches. Para terminar con esto, es necesario y urgente una asamblea constituyente, nueva constitución para Chile, para terminar con las injusticias y atropellos patronales. Viva la resistencia indígena, no a los megaproyectos, no a la represión, por la resistencia indígena y no por el Día de la Raza. Hoy el Día de la Raza lo celebran los colonizadores en el mundo. Nosotros levantamos la bandera del Día de la Resistencia Indígena en América Latina y en el mundo. Le casa la luna. Muchas gracias.